Ndikufuna tikambirane nkhani ino ya mining. Mining ndi chimene chimabweretsa chuma cha dziko. Amalawi ambiri amene akulowa mboma, amalawi amene akulowa ndale samadziwa the importance of mining. Pakali panopa ineyo kuti president wina abwera ndikuuze kuti chiza ndikufuna ubwere mthandize, ndimuza kuti mundipase mining, mundipase autonomy imene ndikufuna ineyo ya mining ikhale yakuti ndikhale ndi mphamvu to sign my deals, contracts to construct mines, because ndikuze na Malawi titati feyo tayamba kupanga construct mines ku Malawi kuja anthu atasiya kumapita ku migodi ku South Africa. Tipanga check kwaja yathu ichatiyisintha. Pakali panopa chimene chikuvuta ndichokuti ndale zalowa kupempha. Ndale izi sizimapanga attract intelligent people. Ndale za ku Malawi zimapanga attract anthu amu street. Anthu amu street yawo ndi chola. That is why yakuligwetsa dziko licha. Ndale akuluakulu izipanga attract idealism. Intelligent men, they should fight on the platform of idealism. Osati anthu kumukangana chifukwa chokuti akufuna tima contract, anthu mpakana kumaphana chifukwa chokuti akufuna kutenga contract ya mwenye. Amwenye, they know how to make business, family businesses yawo in their community. They will never make business yopanga develop dziko. That is why amwenye India imapanga export human resource. Amwenye amene mukaona ku Malawi kuja, that is India exporting human resource. They go to a country, they monopolize business, retail, wholesale. Eni aka dziko nu ndikumaona anthu acha. Ndifake mwenyama kuza kuti dziko wanu chuma watu. Because you are not thinking. Muzapange system change. Overhauling the system. Kuti tiyambe ineyo kuti munthu andifuse kuti how do we start as kuti tipange rebuild economy ya Malawi. Ndizakuza kuti number 1, let us reform mining laws, tisinthe. Nationalization of mines. Government, provinces, ma structuralization aboma ose governing system. Northern region, ikhale structure yokuti the north should have its own mining rights, mining avenues. Now, meaning kuti Nyika plateau kumakhala gas. Ndekuti kumene kuchatika ku refinery ya LPG gas. Okay? Kalonga, gold, Chitipa, gold, tika 2 mines kumene mining gold. Or 3. Kuli uranium. Titenga uranium, pamene ali kukailekera uja, timpanga nationalize, ndupanga enhance to construct nuclear energy plants. Mukapanga construct nuclear energy plants, you are creating over 100,000 jobs. Malawians, Tanzanians, kuzibwera kumene, you are building an economic system ku northern region. Mungo nazibwera ndikukuza this. If you have a nuclear energy plant, ndekuti Malawi will start exporting what? Electricity. Koma kuti mkula fozi, when the shire dries up, ndekuti mkula magetsi chanchani zonse zikuvuta. No, let's go into nuclear energy. Mundifuse neyo kuti tikayambira bwanji, we can start from there. Mining, amen. Now, when you create an economic portfolio for our natural resources, umayiona ndikupanga monetize. Muzaona kuti ma minerals athu aku Malawi can generate up to $1 trillion. I'm telling you this, I'm not scared of mentioning big numbers. That's what it can generate.
koma munthu wa ndale chimene akufuna kuti tikapemphe ku IMF kuti sikubwera kuzatithandiza atu. Imeneja ndi Bretton Woods gang. Ma gangsters anakhala pansi amaiti the Bretton Woods project. Bretton Woods project inapanga create IMF and World Bank in a system kuipanga enhance to only lend the money to Africans. Kuti ma Africans asiye kuganiza azikhala dependent on Europeans, America, azungu. Ma Chinese do samapanga nawo zimenezo. That's why azungu, they hate communism. They hate socialism. They hate it so much because it works against their capital-oriented system. Capitalism, it doesn't work. It's not equal. It's not fair. It is good, but it's not fair. That is why China is create a governing system which is communism, and a market system which is capitalism. But capitalism is governed by a communist structure. Once the winner is as well. If you Malawi watuchi, tukufunika tikalende a socialistic ideal and approach to economic progress. If we are going to win, tiambega nationalization of mining. Meaning that Malawians will own means of production, their land. Now, how do we own our land? Bo malija, bigapanga demarcate areas. Kumpoto, kukama mines angadi, kumpoto kulawela 200 mines. Also yakupanga produce raw material. This banga export. If kumapanga export processed minerals, kuyambira oil. Pamene pali chilumba garrison bacho. Pali oil amene bacho. We transfer ma military amene aja kukayika cha kukalonga. Pamene pali chilumba paja ndikuyika po refinery. Ndikama produce oil. Ochiyika chi Jackman pamene bacho. Then you produce oil. We export. Koma we refine it. Ndezi mino majita umapanga produce malwena ndikukayika refinery ngati kubwengu. Mwapanga spread wealth. You are creating jobs. IMF ija ikazaona Malawi kuganiza amba kubwera kulowa ndale azakwiya pano pamasangalala chifukwa kuti amafuna kuti amaona kuti boma lilinda